You go trust man. Hey. Wetin happen if you trust man? See, my all days wey you dey look, make una no go mumu o. Dem no say make una no love. Make una love with brain. You understand? How you go your love just dey use man name take dey? I no understand. Those one wey dey do for man, like the man no dey work, you dey spend for the man. Na mumu I go call them, my sister, my brother, sorry. Then you juju rub their eye. Shey you understand? No be person like me. Okay. Changing the narratives with Mr. B. Hello. How are you doing? I'm fine. Nice to meet you. Welcome, my pleasure. I must confess that you are beautiful. Thank you. Okay. So please, I want to ask you one or two questions. Yeah, of And I course. believe through this interview, a lot of people will learn, all right? We are doing this to educate the public, right? All right. Okay. Before I come back to give you a minute for you to introduce yourself to the audience. Good morning, good afternoon, good evening to you all, my great viewers, depending on the place you are watching us from. We are back again with another episode of this program, Changing the Narratives. Saying it the way it is in the city of Rome. We are here with our big six. Yes, Hi. in the city of Rome. We are just going to give her a little second for her to introduce herself. Before then, I will urge you, please stay tight to the end of this broadcast. As we do say, you are not going to have any regret at all. And you can get it all if only you can wait to the end of this broadcast. All right, without wasting much of your time, let us talk to her as she introduces herself. I beg you, please introduce yourself. Hello, everyone. My name is Joy. Why? My nickname is Joy Baby. Joy Baby. Yeah. Honestly, dey your body. Well done, Pele. All right. All right, so how long you don dey Europe now? I beg, dress come. Like 8 years. 8 years. It's going to 8 years. Let me say 7 to 8 years. Yeah. Okay, 7 to 8 years. Yeah. All right, you fly come, abi you follow the normal? I fly come. You sure? Yeah. Tell us the truth. Yeah, I fly come. Eh. Yeah. Okay. All right. Since now you have been in this place, right? Okay. Okay, for these 8 years. And are you married or you are not yet? No, I'm not. Okay, so I beg my fans, make una shine una touch very well. One availability dey. All right. Without me, you no fit reach am o, you understand? I'm her caretaker now. All right. So, in this your 8 years of being here, do you still believe in love? Yeah, of course. You believe in love? Yeah. In Africa or in Europe? In Europe, yeah. Yeah. You believe say love dey exist in Europe? Yeah, yeah. I don come across a lot of ladies wey dey talk say love no dey Europe because of say every guys need money. Ah, that is not true. For me, there is love, okay? Because love is just one thing, you know. Likeness come from love. Okay. First of all, when you meet someone, you like the person, get to know the person little, little, then you can develop love through there, you understand? Okay. But for here, there is love. Except say you no wan calm down, like you no wan get patient, you no wan develop that love. Meanwhile, people wey dey this side na so so money dem dey find. Is it for the men side abi na the women side? Both the two genders. Okay. They are looking for money. They don't want to settle down, like calm down. No, love is patient, you know. Love, you can't just see someone and just fall in love like that. No. First of all, you develop likeness. Then gradually, you and the person dey talk. Una dey get along together. Maybe you can, there is love. Love can come outside through there, you understand? Okay. For me, there is love in this Europe o. You believe? I don't know about the rest. Okay. Yeah. When was the last time, sincerely, tell us the truth o, because people dey learn here. When was the last time you fall in love? Ah, for me, I easily fall in love. If I see someone, I like the person, you know, I give the person chance, so I can just fall in love like that, you understand? You get? Okay. So thank God now you say you easily fall in love. Yeah. What is the worst thing that love have done for you, done to you? The worst thing? The worst thing. Like cheating. Me, I don't like cheating, you know. If I'm into relationship, one, I like my partner to be loyal and to have that straight spirit, you understand? You know, many, many men in this Europe, many, especially not in this Europe, in Nigeria, I don't know. But many men, they love cheating, you understand? They go around with other girls, but I don't like it. If you are in for me, you have to be loyal, you have to focus on me, because if you want to build something within ourselves, you understand, you have to focus and to have that trust, you understand, to have that loyal spirit, you understand? Yeah. I hate cheating and I hate lies. I hate disrespect. Okay. You understand? I hate corny corny. No, there are so many ways like many men behave in this Europe, you understand? Especially they love cheating, they lie, like they don't do with one person, you understand? I don't know how to say it. Okay, let us talk about the women's side now. But adjust a little bit because of camera. Okay, let us talk about women's side now. I want you to be honest on this very aspect. Okay. Okay. You as a woman, be honest. Wetin go make you cheat on the person wey be say you love? You love this person. Okay. Wetin go make you know say this thing, although I be love this guy, oh, this thing go make me cheat on this? Because either your future husband will see this now so that you go learn. You understand me? That thing now, if he make am say he no go do am, you understand me? So that you go learn to get prepared. Wetin go be that thing wey be say you know say na only this thing go fit make me cheat on my For me, oh, wetin go make me cheat on my partner be say, you be guy, like I dey date you, you understand? You dey plan future with me. Then all of a sudden, you started misbehaving, you started bringing your real character. You know, some people normally pretend, you understand? Some people, they do pretend always, you understand? Like, the way you come, the way you came in the first place, that is not the way you are behaving now. Like, you don show me love, you feel okosign, all those kind things. Go make me think say, ah, this guy no dey, e no dey real for me, shey you understand? I go fit cheat. Shey you get? But if the guy dey loyal, the guy dey truthful, the guy dey, na only me wey e dey date, me I no like make I dey see my man with another woman, shey you understand? Jealousy go dey your body, oh. Yeah. Shey you understand? So, I fit dey loyal to am, shey you get? We fit still dey do am till, you know, the day we get married, shey you understand? Na when e be say the guy come dey cheat, the guy come dey talk to other girls, the guy dey shout for me, any small thing we dey quarrel, e dey shout, any small thing, e wan raise up hand, beat woman. I dislike those kind of men, shey you understand? So if you are in for me, you have to be straightforward, then independent, like, I don't know. Okay. Show me love. I go show you love. Okay. Okay, now, can you be 100% be assured of this? Just, abeg, just go. Okay. Can you be 100% faithful to your man? 100%. Because we know woman, not just because of the camera. Tell us the truth. Oh my God. Abeg, we are very Yeah, if I love the boy, if I love the person, yeah, I'll be 100% faithful. You understand? Because one of it, I work on my own and I receive salary. My money can sustain my needs, you understand? Except say I no come get too much that time, I know say, ah, I need to ask for my man. Shey you understand? I no dey disturb my man like that. So wetin wan come make me come dey cheat? I dey work, dem dey pay me. So wetin I wan dey cheat for? Wetin another man get wey be say my guy no get, you understand? So that is it. Okay. Yeah. Now, let me ask you this question now. You dey Europe now, you dey work. Thank God say you say you dey work, right? Okay. Now, can you say you have money now, for instance, you want to do a project here in Europe. Can you use the name of your man to go for that project because you love her? No, no, no. What happened? I am talking about your husband. Okay, if you talk about my husband, fine. But if na boyfriend, no. Why? What is the difference between husband and wife? No, no. See, my audience wey dey look, make una no go mumu o. Dem no say make una no love. Make una love with brain. You understand? How you go your love just dey use man name take dey? I no understand. If I can use my obonkis, you understand? To be, how is it called? As a next of kin. Next of kin, you understand? I can use my obonkis, not man. You go trust man. Wetin happen if you trust man? Because human being can change. Anything, human being fit just change, you understand? Human being can change any day. Devil fit just use human being, dem fit just change, you understand? So many people for this Europe, dem don depend on man, dem don build everything for man. At the end of the day, the man go leave there, go Nigeria, go marry. So that is it. You understand? As far say una no do komu marriage, you no get right take sue the man. Except say una do komu marriage, you fit get right take sue that man. You understand? But you have to use brain and sense in everything you do. You understand? Okay. Last question now, wey I wan ask you. Okay. Okay, like you now. Abeg, just Okay. This I just And because this camera, I wan make they see you well. Okay. Okay. Okay, the last question I wan ask you now. Okay, like as you dey now. Yeah. Let us be sincere on this. Okay. Okay. Can you, Yeah. based on say you really love this man, based on the man not really get money like that, you know say you love him. Okay. Okay. Can you give that man, raise that man, settle that man? When I mean settle, try to establish that man because you love him, you believe on him. Yeah. Can you establish such a man and Yeah. as well be loyal to that man? Yeah. When e be say na you dey sustain am for this Europe o. Yeah, that you know say everybody heart no be the same. My heart be say if you love me, I see say you dey truthful, you dey straightforward for me. I can assist you in any way, you understand? That is just me. No be say I dey find husband or I dey desperate. Yeah, na so my heart just be, you understand? What if you come help am at the end come fuck you up? If he fuck me up, and I know now, you go like God go judge am, you understand? Because I know say yes, I dey for you, then you come fuck me up last last. Even the where I for come from, they go fight am. Shey you get? Where for come from? I no understand. I no know. I no understand that one. Clarify us. My spirit go fight am. All right. Many people for here for this Europe, they no dey like to give, especially the girls, they like to take from boys. Make you now wetin I dey try to do. You no wan open up since. So for me, if you be guy be say you dey work, no be guy be say you no dey work o. If you be guy you dey hustle, I don see you. I know say yes, you get bright future. I go assist you. I go assist you. Instead be say tomorrow I fit no get now, then na your turn to come assist me. Shey you understand? So I go assist you anyway. Shey you get? So far say you get bright future. So many people they no, many guys they no get. They na all of them to dey waka around, dey form fine boy. But if you be guy be say you dey hustle, like you get ambition, you know wetin carry you come this side. Fine, if you no get, I go assist you if I get. You understand? So in case of tomorrow now, if you still get now, maybe that time now I don born now, I no come fit dey work now. Na your turn to come assist me na, shey? Na trade by barter. Na so e reach. Last question. Okay. They talk say these Euro boys, Euro, more especially Italian boys, say their own na fine boy they dey. They no dey give woman money. They no dey for love. They no dey love woman. Based on say you don dey for this Italy now for long Okay. now. So wetin will be your take? Wetin be your experience concerning that very one? That one be say I no, first of all, I no like boy wey no dey work. If you No, be no, now wetin they talk say Italian Yeah, for boys. example, Italian boys, most of boy, if you dey this Europe, if you dey this Europe, you no dey work, my guy, you go find where hang transformer, you go find where hide your face, you understand? Because even oyinbo sef, dem wey get the country, dem dey hustle. Normally, you see some oyinbo guys, dem dey work. If dem no go school, dem work. So what about you wey no come get the country? Wetin you dey form wetin I no know? E no make sense, because this land wey you dey, you need to contribute to the society, to the community. Those your tax wey you dey pay is very, very important. E can help a lot for this community. So if you Nigeria now, you no dey work, you dey waka around, those eye dem dey use am take dey look the rest wey dey serious, you understand? So e good make you dey work. All those people wey dey form fine boy, for me, I no like them. You no like fine boy? Talk the truth. Dem no say make you no fine, but you go get handwork. No come dey form fine boy, you no get wetin you no dey do. Like, you no get wetin you dey do. Nothing, nothing. Money, dem ask you for money, you no go see bring come out. So wetin you dey form fine boy for? Na fine boy I wan chop? No be fine boy I wan chop o. So girls love fine boy without money. Na that one that be that business. Na im make dem dey turn them to single mother. Shey you understand? Which is not, e no make sense. You as a man, God already give you that hand. You need to work. If you no work, how you wan take train your pikin? How you wan take take care of your family? So you have to work. You as a man, you have to work. Fine, if you don work, you don get money, then you fit dey form fine boy last last. Shey you understand? Na so e just be. No be say You no know say e get some ladies wey be say Even though say man dey work, dem tell the man say make he no worry, say dem go fit take care of. Those one na mumu. Those one get family for house wey dem dey suffer. Dem no even fit cater for their family. Dem dey cater for one boy be say e no take them serious. Shey you understand? Because this Europe, you know why you come for this Europe. You know wetin you come from. You know say na something good future, good things you come find. So you have to work. First of all, as a lady, you have to take care of yourself first. If you take care of yourself first, if you get dey independent, man go respect you. You understand? So if man see say you dey work, like you know wetin you dey do, you no come feel say you come sit down, come dey, no na. Those one wey dey do for man, like the man no dey work, you dey spend for the man. Na mumu I go call them, my sister, my brother, sorry. Dem use juju rub their eye. Shey you understand? No be person like me. Okay. Ah ah. No, I'm not sure that e still dey exist. No, no, no. Maybe if you dey talk about those time of those people wey first come, but now I'm not sure that e dey exist. You sure? How man go sit down, woman go dey feed am? E no make sense now. E make sense? No. All right. Wetin will be your last word of advice to the people, more especially the people wey be say dem believe say Europe love no dey, na just make we waka pass? Wetin will be your word of advice to them? My people, like I say, I come in peace, you understand? Na, you know say everybody dey learn gradually, you understand? So my word of advice to you all is that when you see someone, no be about fine boy, be fine how the person take dey. No, shey you understand? God fit just bless anybody, anything. God fit just change any man lifestyle, you understand? But if you see guy wey like you, and you as a lady, you accept the guy, first of all, you have to dey close to the guy, like monitor the guy first, get to know the guy. If you see say the guy dey okay, the guy get good future, give am chance, you understand? Give the guy chance. No come dey look say the guy dey do shoroti o, the guy dey do, what is it called, legbuke, the guy dey do farm work. No, shey you understand? Every situation is not permanent, you understand? So you as a girl, you see guy wey be say e dey serious, e get handwork, e dey toast you, no come dey form say I'm too pretty to be this one. No, this pretty go fade away. No matter you take form pretty, last last you go see old, you understand? Last last you need to settle down, you need to born. So you give am chance. Love can come anywhere, shey you understand? Through likeness, una fit fall in love, una fit just see marry. The guy just fit see buy you car normally. So far you dey humble, like you dey close to the guy, like I no understand. But remember say me, you still fit buy the guy car in case. No be say only the guy go buy, only the guy buy. No, if the guy do, no, if the guy relationship suppose to, no, yeah, relationship. You know say the last time I say about this thing, man, so many girls, like, they come dey vex say I dey talk say girls need to assist guy. For me, relationship na 50-50. Do for me, I do for you. No be only one person, no, because everybody come find money for this Europe. Who no like? If you like, you vex. If you like, you no vex. That one na una business. So me don talk my own. Thank you so much. All right. I really appreciate it. You're welcome. Okay. Bye.